Mano nan tabik uleknyo, mancaliak lah ka si Lesno. Elok baraso lah pulang juo, dek nobot lah bujang marando. Elok baraso lah pulang juo, dek nobot lah tabik uleknyo. Kok mancaliak dek anak urang, lai takana anak awak. Mancaliak rancak anak gadih urang, udah lupo jo bini awak. Mancaliak rancak anak gadih urang, udah lupo jo bini awak. Dak topi putiah rancak alah pulang, ari alah manjalang subuah. Kok ndak bagageh udah pulang, bini di rumah mungkin lah rusuah. Kok ndak bagageh dak topi putiah pulang, bini di rumah kini lah rusuah. Udah kanduang nan rancak amat, lai buliah batanona. Iyo pitih oi nak nyo habih, sasayang udah tarimo. Iyo pitih oi nak nyo habih, sasayang udah tarimo. Kato bulan-bulan nan tarang, kato bintang-bintang nan jadi, kato uda-uda nan sayang, kato dinai-dinai nan labiah. Kato uda-uda nan sayang, kato dinai-dinai nan labiah. Mintak ratok main ka turun ni. Elok duduak kanduang marapek, dingin malam baturah juo. Tangah malam sirawa pendek, beko lain panyakik tibo. Tangah malam sirawa pendek, beko lain panyakik tibo. Rami balai diampek-ampek, ka pulang duo baduo. Indak baalah sirawa pendek, mancaliak luntuik kami nan ibo. Indak baalah sirawa pendek, nampak luntuik kami nan ibo. Naik ka turun. Les, cucurkan ciek, Les. Cucurkan. Iyo, cucurkan aia. Aia. Ini agak aja, Les. Kalau pun pakai Les tu nya. Lah maratok urang suai an. Oi, amak, oi. Bunyi ratok bai, ibu, ibu. Dek kanduang cubolah danga, oi kanduang, oi. Oh, bialah kami nak badendam, pasanang kanduang mandangakan. Dek suaro elok lah baa, oi, amak, oi. Jo dendang anak den gadangkan, jo dendang anak den gadangkan. Mako cubadak den laduangkan, oi, amak, oi. Ka den ambiak sado nan mudo, nan tingga bia nyo masak. Makonyo anak den gadangkan, oi, oi, amak, oi. Oi, ka pamimpiang badan ko tuo, dek mandeh indak badunsanak. Sudah jam 7.30. Alah. Nanti kau. Alek. Lillah, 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 lillah. Samalam ko lah, oh Tuan, oi. Oi, Mintak lah lagu, karang den dinyo topi tamuai. Dek alui budiri danau lara, tu tabiak mangko tahu lah, oh lalai. Mangko ka tahu, karang den dinyo nan kanduang. Lalok lalai daso loi. Elo dek imam ko. Dede alah mamak di nan arek bia, kami badendang juo lah, oh Tuan ai, badendang juo, karang den dinyo nan kanduang. Nan dek tali lah sayi saketek saba, bana kayu taniayo lah, oh Tuan ai, lah taniayo, karang den dinyo nan kanduang. Riak pandan ya, kecek riak danau. Riak pandan namonyo lagu nan badendang dasa malam ko ndak kanduang, oi. Samalam ko karang den dinyo nan kanduang, oi. Oi, basabalah denai dahulu koi, yo kanduang bana nan punyo lah, oh Tuan ai. Oi, bana nan punyo, karang den dinyo nan kanduang, oi. Dah, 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 dah. Oke. Jadi penutup lah, penutup. Lah taraso onde gawe lah. sanak, cak nan. Oh, untuk malam kini kami lah siap acara dunsanak. Jadi kami pulang bisuak malam Minggu. Malam Minggu kami acara ka Surian. Agak jauah saketek. Ah, lalok lah sinan, lalok lah sinan. Boleh kenal samo baju itam dari Koto Serumpun, Banda Aceh. Boleh dah, namo Lesti nah. Terima kasih dunsanak yang lah menonton di Salon Dendang Rahmah. Saksikan kembali siaran langsung kami pada hari malam Minggu tanggal 25 September 2021. Kerambir. Dadah. Muah. Kah? Oke lah. Nah, muah. Di sebelah lapan. Dadah pemirsa. Banyak penonton. Iya. Udah pandai dia mengakhiri ya. Dia mengakhiri lah, dia berbincang sebentar. Berbincang-bincang untuk dunsanak yang ado ka mananyo tentang, tentang, tentang apa ya? Nanyo-nanyo. Apa tu, apa tentang ku? Tentang, tentang apa yo? Tentang anggota Salon Dendang Rahmah, atau tentang acara-acara Salon Dendang Rahmah. Sinan, insya Allah. Kok lah lai yang baju hitam, lalok lah lai yang baju hitam manis. Kami pulang dulu. Kakak cantik, halo Uda Anggoy. Assalamualaikum, selamat malam sanak, selamat malam. Eh, selamat malam, selamat subuh. Iyolah subuh kini ni. Oh, selamat tangah malam. Ka batolong, ceh. Ka batolong, apo ka batolong? Apo yang ka ditolong? Anak sia manangih tu? Anak Iles. Eh, Roni, itu raso bini suak nak, balaki. Terima kasih telah hibur kami di Kota Banda Aceh, ceh. Terima kasih kembali lah menonton siaran langsung kami, Uda. Dadah, Uda Muhammad Rizzo. Terima kasih telah mengirim bintang. Untuk dunsanak, jan lupo kirim kami bintang kalau ado rezeki. Uda Roni, pulanglah oi Uda. Di Jakarta lah pagi ni, di Jakarta lah. Lalok lah lai Da Roni, rasian beko. Buliah tanyo ciek sanak, apo tu Uda Rizal? Tapi tanyo awak ndak buliah jawek. Yang ma tu Uda Remistel? Oh iyo, Uda Remistel ko ni. Kirim nomor WA Uni lewat inbox, nio maundang acara di Alam Panjang. Ado nomor WA di halaman tu nah ya. Oh, iyo, ado nomor WA di halaman Salon Dendang Rahmah ko dah. Iyo, cantik Lesno malam ko. Alhamdulillah, makasih Uda. Dan Bon, bukakan cot moto, cek. Ka Sijunjuang bara honornyo ni, cek. Ah, itu tergantung lokasi. Sijunjuang tu kan gadang. Iyo, terang ado Danau Bon ko, ha. Heeh. Iyo, beko nyo bali murah lah dak Danau Bon. Kawan pi banyak yang manikung kini. Ai, si ladang kini. Aduh. Tetap semangat ya, iya, Koto Sarung. Jadi ndak ditanam, dikunci. Salam kembali, salam silaturahmi buat aku dari grupku sayang istilahnya. Iyo. Iya. Salam kembali. Karamuntiang aja. Untuk di Dharmasraya bara Uni, bisa chat langsung ka nomor yang telah tertera di Salon Dendang Rahmah. Yang belakang nomornyo 6066. 4546 sih kan. Nah. Yap ni kecek Uda Remistel. Di Alam Panjang nak. Telepon biaso sajo, Bang. Makin cantik aja ya, Beb. Alhamdulillah. Beb. Alhamdulillah, Beb. Dia sampik baju ni. Dia sampik baju ni. Iko calon kami, Beb. Ande. Calon kami ko, cek. Manonton bini Nobon yang Oke, makasih. Di ma rundiang ampek mato ni, cek nyo. Bisa lewat telepon. Bisa datang ka rumah. Bisa datang ka rumah. Tapi jan bao siriah, nak. Kami lum siap lai. Rancak Uni kirim se ka inbox ni. Urang larang ambiak ladang tu di sawah baliak, ado di sawah baliak paburuan, paburuan dakek urang ambiak batu mah. Tu karamuntiang sajo dulu situ. Les, ndak namuah mato Uda lalok doh, Les. Ba tu Da, ba kok ndak namuah mato Uda lalok. Les lah takantuak kini. Pulang. Pulang ka Kunci. Yo ih, sayangku. Ah, ko perkenalkan. Ko Yes ko mah, sanak. Gesri, sanak. Gesri, ah, kalau ko Reza. Halo, sanak. Ah, kalau iko ko, ko lah jaleh tantu nak, ndak Rahma. Ah, iko ko pemain keyboard Uda Yudi. Kok acara malah. Nah. Uda Yudi yang ganteng sejagat raya Solok. Sejagat raya Solok. Tu sejagat raya namo dak? Kok Solok ah, sejagat raya. Yo ih, sayang. Baco. Ah. Di mah. Kok ke pasar, ah. Eh, foto di pelaminan ndak rancak kalau ndak ado pasangan. Foto pelaminan kecek sanak. Awak se ndak ado pasangan, baa ka foto pelaminan. Sudah maiya ko tadi nah. Ha, pelaminan kosong sanak ah. San iyo ka maisi sanak. Iyo lah pulang lai. Dah ke rumah dek dia. Ha. Tu pasti dah izin nelpon itu. Ai. Iles kosong yo. Eh, Iles kosong. Pelaminan kosong kecek Iles. Udah. Udah kancang. Dah jam berapa di situ? Udah jam 3, udah jam 3, jam 2.55. Kamek bana. Eh, udah pakai sati. Makasih bunganya, tapi stiker. Kamek bana, makasih. Kok cantik-cantik ya, alhamdulillah. Salam dari Johor Bahru, Malaysia. Halo, Malaysia. Untuk Lesno. Ah. Mak Pe. Oh, Mamak Petri. Ah, tu ah. Batu, kangen, Bang. Eh, lai kapai jo kami nya. Jadi, jadi. Jadi usir udah tu lah. Eh, jan diusir kami dah. Yang ma nomor WA ni? Tadi lah wak ping mano izinyo. Ado di bio, eh, di bio, di halaman Salon Denang Rahma sanak. Eh. Baa kok ndak bisa peles dibalin ko? Ah, baru bisa. Indak ado nampak ge ya? Tak nampak ge abang doh. Ni les kamera belakang. Dah baju, topi putiah tu kan bawa, Pi. Ah, hati-hati ya kalau pulang, aman sampai tujuan, caknyo. Makasih, pasti hati-hati. Kalau ka Lubuak Basuang, bara honornyo, Les, nyo. Iyo, urang apo nah, urang anu, ka Lubuak Basuang. Lubuak Basuang tu tu dibawa ka kampuang lah, Lek. Gadang nak, Bang? Di ma Basuang di Agam, di ma ya? Tanyo. Oh iyo, Lubuak Basuang, Agam ado, Padang ado nak. Amuah lah Padang. Tah, amuah Lubuak Basuang. Mano tah? Agam. Agam. Di ma Basuangnyo? Di ma Lubuak Basuangnyo, Bang? Guys. Acara apo tu, ciknyo? Ah? Baralek, salam dari Singapura. Eh, astagfirullah. Ah, Bang ko. Muncuang e batutuik. Iyo, iyo. Jan digelitik-gelitik. Lah siap di alah dah. Oh, ni. Ni. Oh, iyo, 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 iyo. Gas, pancas ko, gas, eh. Mangaleh cas lah, yo. Lah siap di. Gas, lai dak ado tingga barang, gas. Tingga barang. Gas, nak kunci Honda mah, gas. Nak kunci Honda. Ndak ilang sirah gincu bibia lah sudah mah, cik. Eh, badak maha. Maha. Eh, apo namo tu? KW, assalamualaikum di Padang Baru, Les. Sa ka ngecek lai, Les, ngalua Honda. Lah, sanak. Lah. Lah, kami baliak. Lah, kami dulu deh. Dadah. Kok jo Yudi lah bisa, pailah tingga lah. Ah, iyo, dia tingga pailah tingga lah, lah, jonyo lah. Besok jumpa lagi. Besok jumpa lagi kalau Yudi. Apa tu? Kalau Rahmat, Luang Kariang. Ah, nah, Luang Kariang. Ini tadi itu, Pak. Oh. Lalu kuan tadi tu Luang Kariang. Itu paso tadi itu. Pagi kan. Itu paso Luang Kariang. Amuah. Luang Kariang, nah. Rapulai mah. Hah? Rapulai. Lima juo lah, kalua lagi. Ah, maksudnya. Lah, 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 lah. Lah, kami dulu deh. Lah, dulu. Kembaran nelpon. Biasa dia, no. Dia nelpon, nelpon boco. Bada. Lah, ko, ma pulang, let's go. Yo, yo, yo. Ndak, dama labiah pacah dari urang tadi. Ndak, namo lo gitu dia. Helm sia? Helm Ilyas tadi. Oh, lah. Lah dah. Kasih banyak. Lebih kurang. Oh, Ilyas jo Honda. Mesti minyak lah. Eh, dapek deh, mah. Lah sanak, malam minggu kito ulang baliak sanak, acara di Surian. Kami pulang lu Memet.